Play na phone. Hello. ဘယ်သူတွေရှိကြလဲ။ Kua teng om. Oh, mi nih om ta e. ဝေယံလင်း hello. ဒီနေ့ပေါ့နော်၊ Esther live လွှင့်ရတဲ့အကြောင်းရင်းကတော့ပေါ့နော်၊ အားလုံးနဲ့စကားမပြောဖြစ်တာလည်းကြာပြီ။ ပြီးတော့ ဟို Esther ရဲ့ page ပေါ့နော်၊ followers 100K ပေါ့နော်၊ တသိန်းပေါ့၊ တသိန်းပြည့်သွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်လည်း အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်လို့ အဲ့ဒါ ကျေးဇူးတင်ကြောင်းလည်း လာပြောချင်တာပါလို့။ Tuni pen live khah lo zong sawt in a maw, ka page pen follower teng khat ciang ong tung ta hi manin ah, tha ong pia mimal khempeuh tungah lungdam cih ong gen nuam kawm a live ong khah hing. In ah ka nu hi a la deih mahmah ahi Sia Pum Khua Thang la maw, na honpih na kei din a cih maw, tua pen tuni ong sa ding hi ung cih zong gen nuam ing. Copy Michael name copy ba ci kua le. Tuang Boih kei om ci. Okay. Solomon Thong Sian Mung. Sei nong ci ne, ka top fan pen ka nau ai ve. Solomon Thong Sian Mung. Mungpi na aw. Mungpi aw ci. Hello. Aung Myo U, hi. Tong San, Tong San, hello, Merry Christmas. Ko Zaw သူငယ်ချင်း. Cristiano Mung, damdam maw idol ci, dam mai ngei. Jimmy Sangpi, kei zong om ngei pipi no ci. Ihmu ta uh, ihmut hun ta naupang. Pum Khai na me khop i ba ci. Okay, nu nang na lai hong maw? Hong ba. Hong de. Hat hia? Hi hat zaw hia? Koi hat zaw? Hat lo hia. Oh. Hi pan ni. Geno NK name call. Call bai no. Okay, Solomon. Okay, jue pu nia. Hello, Myanmar. Yes. Ihmu hak siu ja ci. Oh, ihmu hak lo na get le lang sa ding hi pan. Khai no ina kei om ci. Nyom ni u မင်္ဂလာပါ. Kan i hlawm tuk ve ci. Yes, ja san ki cang. Okay. Ka okay za kha le. Guite Lam Mung, crush ရှိလား တဲလေး ci, crush မရှိပါဘူးလို့. Tuang aw. Hi. KN Mang No in Merry Christmas. Mungpi aw in na nu moi lai ve ci. Moi mai. Ai hang kei hoih zaw. Aung Lin, Aung Lin Ki, Aung Lin Ji, Aung Lin Ki. Ma kho da bu. Vung Nu, hello. Nem Kok, na nu moi tuk ci. Lungdam ca. Lungdam. Alice Thian, idol, Esther Muan. Hi, Esther Muan. Merry Christmas, Totoi. Lia Zomi ina, hello. Suan No na se lua ci. Khai No in ong sa meng vo le ci. Sa lua ding. KL Thang, hello, Merry Christmas. Merry Christmas to you. Nangpi, na meh hoih sia mel pen. Na meh ci. Nem Kok, Nem Kok in the one of my idol, please call my name. Ei, tua bel zuau cei pipi no kin tel lua he ci. Zuau lo e, I have no crush. Doji, Merry Christmas pa. Letsong, Merry Christmas letsong zawlla gum ngek khat hong sa dih ve. Zawlla sa lo. Lala, idol me hoih lua ci. I siapa mah kisun hi. Tuang Boih, idol name call please. Kua aw na. Merry Christmas pa. Lun sangin kisun lua uh cei. Kisun maw. John Kap Boih nong phawk kha ia le Boih ci. Hata lua uh cei nong pel. Hata lua, hata lua. Bang ne liang a hiza la siam lah mel lah hoih lai. Na nek nong gen thei dia ken zong ne nuam ci. An mah ne hang e. Zomi ciang a maw. Vaimim cim khong, buh cim khong. Gatam khong. Gatam khong bel ne lo. Vaimim zong duh khol lo. A dang teng bel ne maw. Buh si a yaksa. BC Thang TP hong pu cin le. My song follower. Bang gen ding thupi nei i hia ci. Aw. Pau Kap Khai maw le. Tuni gen ding thupi pen maw. Tuni ciang Esther Sian Kicing page follower pen teng khat hong cing ta hi manin ah tua lungdam cih ta pen gen ding a thupi pen hi ei maw. Hong follow te tungah zong lungdam mahmah, Topan thupha tampi hong pia hen la, thang hong piapia lai un cih zong gen nuam ing ei. Thangthang in nu tate hoih si e cih lungdam ei. Solomon Thong Sian Mung bang ci na sa dan dan dan. Fino. Domin. Okay. Nuih mai lo mahmah ci, Esther, Jim Thei Kiang. Kam siam lua ci. LZ Khai Sian Kicing pilna lam hong zom to zaw ve. Pilna lam bel man ta maw, buai ngah khin in ah, tu laitak khawl lai phot maw. Hung Ling, Merry Christmas pa. Solomon le Jimmy Sangpi bel comment ah kihoho ei. Dal Boih Boih in hello phawk ing ei Boih Boih. Amen. Pau Kap Khai. Na hoih dan bel Zopau in ka gen ding nan thei kei liang. Thong Zan nu tate kisun ei mel hoih. Ngapik zong ai ci. Tu laitak bel ngapik ne lo. Pan Mang, Pau Boih, lang sa meng ve ci, aw leng sa ning maw, no seng di nya ta chin ma su la. No seng di nya ta chin su ma wa lo, o, Myanmar ta chin om ho bu bo no, Chin ta chin su ma phi pa re lo, Nicholas Thorn. Nau nu khong nei lo mon. Nei khang ei. Muan Thang in, Topa in thauna hong pia lai ta hen o ci. Thau nop nan khang ei. Anna Chaw Su Khin, မင်္ဂလာပါ ညီမလေး. Khai Tawng Vai Sen pa lungdam lua ngei Boih no ci. Kai, Kai Ke Khai, lungdam, Zomi Thang Zom Thang. Na sanggamte zong nang dana hoih mah maw ci. A lai se mau kei sang hoih zaw. Kuku Mang, Van Biak Sang, lungdam ei, It Huai Cip Tei Cing, Muan Tawng, lungdam ei. Ax Moses, မင်္ဂလာပါ, အားပေးပါတယ်, ကျေးဇူးပါ, အားပေးတဲ့အတွက်. Tuang El Mung David Lai La Mo Kha Ye, hong view ve ai do nga de. Chin live kha maw. Okay. Na duh, John Kap Boih in ah. Na duh penpen, lim na sak penpen, bang ei hia ci. Bang ei tam. Nu nang na thei hia. Na kha lo. Ka duh penpen maw. Bang hi ding hiam cih leh bang a na um mawh vua ci se. Ka duh penpen, duh pen zong nei se khang. Ina bang duh pen ding ka hiam cih leh Pa Thang in zong in ei a, Pa Thang. Pa Si a so ci, Lamnu dam maw ci. Oh, kei ka min Lamnu hi lo. Oh, Nicholas Thon in coffee ci, coffee bel duh mahmah maw. Coffee lak ah zong pen Premier ci pen duh penpen. Ina warana a ha lam maw, a ha lam ah hi leh bel ka duh pen pizza maw. Pizza duh, pizza duh ina, ta ciang bang duh lai ka hiam. No seng ကချင်သီချင်းဆိုပေးပါနော်တဲ့။ Oh, ကချင်သီချင်းက မသိဘူး။ Mungpi ina wow idol melhoih ngaih bang. Kong bang ci comments tam. MC Mungpi lungdam lua. Pau Kap Kha ina kum bangzah pha ta na ci, kum bangzah mel tawh kibang hia ci. Ong siang gen mai leng. Kum 22 pha ta maw. Ina LZ Kha in pilna bel thupi mahmah ei, leitung mah mun ong ngah sawm o, pilna in cingin winning. Lungdam ei. Lo ha tam. Glad to see you, glad to see you too. Singsuk le meh kha ye ci. Jimmy Saupi tawh bel nang duh hi le kilawm. Khai Khai in ong dot pen bel. Sanpio duh a hiang maw. Sanpio pen hi lana sanpio mawkmawk duh lo ina. Hi lo. Wa Kawlpi a maw, nela a cih khat sai khat om ina maw, tua tengah sanpio duh penpen. A dangah sanpio te bel duh lo. Cih dan hi na maw. Esther Mon ina idol melhoih maitai ngia thupi ong sa lua ngei mahmah. Lungdam ei ni mah le. Cha. Bosco's, hello my idol ci, Merry Christmas no ci. Lungdeihdeih he, single mai ngei. John Len Khai, hi Nuno le Pi Neu te mu lo sawt ci. A ci Nuno. Vungpi ye khe mok mon na duh ci. Ye khe mok zong duh a hiang tu laitak khuara mai ciang a maw. Duh lo lo. Mary Nem Kawlpi a teng maw no ci he. David Estin a thak duh lo maw beh ci. Thak duh mahmah. A thak duh, a al duh, a thuk duh maw. Chin ngan sat. Cherry San Nuam ci. Sang Sang Nu, na favorite color nong gen thei dia? Ka deih pen color pen maw. A san, a san hi na, a nihna pen a vom. Cih dan hi. Ciang. Khualpi in lum nai lo maw ci he, lum nai lo. Kham Nau ina, nu in e bang duh pen ci. Nang bang duh? I ama duh pen maw, ka up maw. Zo ak. Zo ak. Aksa lak pana maw, zo ak duh penpen a man maw. Ta cianga a nihna pen maw, West 2 a cih khat e maw. Voksa, ta pen a min ngiat zong West 2 ci se ina tua duh penpen le kilawm ei. Muan Tawng in ci didi cing nung kum lam bang. KC cia Christmas zat dan hun sia lua maw. Ei maw. Tu hun bel hun sia e gam zong maw. Ta ciang. A hiang 25 ni nitak bel. Tua dan a, he ni dang zong tua dan mah hi lele. Zani bel 24 nitak bel ka ute tawh. Nuam na sa mahmah ung e. Jimmy Sangpin Mexican keu hi lo maw na duh ci. Jimmy Sangpin Mexican keu duh e. Thang No in ka comment ong simsak nuam lo se maw Esther ci. Sim tai ngei Thang No ci se. Ten Mung, Ten Mung, Ten Mung maw, Ten Mung maw. Aw, na nu Mayat Vang ei ci. ချစ်စု မေ Esther နာမည် တူ အားလုံးကို ချစ်တယ်။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ Mung Pio kum kigual lian ve hang e. Single lai mete idol nang ci pa de in. He, single lai. Ciang a. Lulun siama ACC hong accept o ci. Aw le, den ciang accept ning ei Lulun. David Khai la sa khawm ni ei zaw ci se. Khai No Zomi. Hello, la sa ding den ciang maw. La khat hong sa ning ei. Dim No Zomi. Oi, na, na, na. Ci se kai ke mung. Tabel dong da mai ning. Cia. ZS Pau, hello. Christmas song bel maw. Nunga sak hin. Ka YouTube a min ce. Solomon le Jimmy Sangpi kidawng. Solomon le Jimmy Sangpi kidawng sia sia. Oh. Ngapik duang sia. Ya, Jimmy Sangpi hana ngai nu morning ci. Bang morning ci khong pan pan te. Hai. Mok. Ci se Pau Kap Khan i pa ko yam. I pa ko yam ci kilak. I pa bel tu lai ta a phone ta buai. Lum zat zat. Lum zat zat e. Na nu cim tuak se ci cim lo luak sa ya na comment te uh sim ina maw. I buai man peuh mai. Ci se. Dominic en tuang ina hangsan ding nai ve a Sunday na hi leh ci. Thei sa lai. Hangsan peuh mai. Kum bangzah pasal nei zo kitel nai lo ci. Pasal nei ding khong vai kitel nai ke. Naupang lai. Ngai sunsun lai. Thial Mung ina nang bang duh pen siama ci ken maw. Donut tawh, pizza tawh. Tua ciang coffee duh. Coffee. Coffee. Shem, shem, shem. Tuang puin na thau tak cei ci. ZS Pau in i nu min bang ci kisap a de. Nu Pek. Pek No maw. Pek No. Nicholas Thon lungdam pi ngei ci. Follower 100,000 pha ci. Kei zong lungdam. Thang No lungnuam, lungnuam. Thang No ci se ngian, kam siam lua. Sang Suan Bawi, Tele Zomi, Muan Tawng, ci phot ni maw cing lasak ma, auh pak ni ngei ci, aw le na auh auh. Zan hak ni guai ci. Ka comment kheng sese maw ci lo nang na min pen kisim thei lo i ciang a maw. Mungno Gual Nuam in kong subscribe sawm le ka card pokha lo sese ka vak na ci. Ngah le lei, Mungno Gual Nuam na ciah ciang na subscribe o maw. Hai. Suan Piang Boy, hi idol. လာရောင် ညီမလေးက ဘယ်မှာနေရလဲ။ ဟုတ်ကဲ့ပါ၊ ညီမလေးက ကလေးမြို့မှာ နေပါတယ်။ Wai wai, unau bang u cei nop ci lua ci. Lungdam. Watching from Aussie, nop tuak lua e, lungdam bawl, cibai maw na innkuan un idol ci. Ole, El Lian Ngaite. Deih mong. Nobel hata lua ci. Sungnu tawh kimuh cilna hi ci. Single teng mah in hong comments hi ung ei ci. A tua e. Kap Khup in heh lua ing ci. Josh JS in အသံလေးက ချိုလိုက်တာ cia. Cheers. Tua dan a cite mah manlang zaw ei ci, hana ngai nu in ci, Jimmy Sangpi. Nang na zawl nu ci se, na pi phin nuam si cia ci pa. Nawseng နားထောင်ချင်နေပြီ သီချင်း ကပ်ခอม Esther နငါဒိင် single ဒင်ကဟီမောဘွိနဝ် ဟာတတကေ Oi, pat, pat ci ai, pat ci ai. Bethsaida bual tui a cih la na sakna ah na it huai dan idol. Lungdam lua. Ina, Tang Suan Bawi ina kum bangzah pha ta na ci dena gen khin. Dena gen khin ing ei. Oh, Opa Mangpi in na kum bangzah ci. No bel ka kum bek thei nuam. Hi, Merry Christmas. Kum 22. Hi na tun, lasakna nei nuam ung maw. Ukhalu. Hello, Merry Christmas, sir. Okay. Tun lasakna nei nung ei maw. Na khawl pak po. Mere. Lasa ni na. Lasakna khat ong nei nung ina maw. Hoih taka na ngaihsak vo, no zong na omna uh pan na ngaihsak vo. Hello. Bangmah lopi ka hi zongin ka phu lo dong a hong pi Topa aw. Nang vangin maw ka tansate thupi in aw a lamdang hi na e. Ka tan dinga kilawm lopi kei a dingin ka mai-ah nong lui a. A hong lamsak ka Topa nang na hi. Na honpihna kei ding a thupi e. Na honpih dan kei ding a lamdang e. Bang pa hi hiam hih zahta a ka nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi nang e. Nang kamtang ciang ka hi lel hi, ka theihna le ka pilna om lo e. Tangtel bang lel ka nuntakna hih zah donga na tonpihna ka tan. Na hoihna lian na lawmlawm e, ka simin zong ka sim zo lo ahi. Ka Topa aw, na min ka hong phat hi. Na honpihna kei ding a thupi e. Na honpih dan Thank you. Thank you, thank you. Tua la pen ya. Ka nu deih mahmah la hi na. No zong thanga takin hong um ing. Cih dan khat hi. Lungdam e, Hani Kim in a siam lo JJ. Thank you. La hoih mah e, J Love Mung in a. Tua maw, tua hong en thakte in a thei khaman lo ding ahih ciangin a tuni live kong khahna a thu pen follower teng khat hong cing ta ahih manin a tua hong thapia khempeuh tungah lungdam ci-in a lungdam hong ko nuam kawm a live hong kha hi ing. Lucy, Lucy in a siam lua ni mah le ci. Lungdam e. Jesu ba. Thang Sawm Mung in a sungnu zong la siam hi ci. Nang la, nang la. Veronica Deihno. Lungdam e. March No Lal na siam dan bel. Kam siam lua. Christian Mung Samte hih la deih siang ci. Hoih mah e hih la bel maw, a thu zong hoih mahmah. Suan Mung in a na nu maw tua ci he, hi mai ka nu hi e. Pat Tleng Bawi Tlung. Thank you. Za Thang in a hong sa lai o ci. Tuni bel tua ci phot ni mah. Chaw Lian U. အရမ်းချောလာတယ် အမ။ ကျေးဇူးပါ။ En Man SP in a ngeih ngaungau si ci, lungdam lua. My name. Lucy. ကျေးဇူးပါ အမရေ၊ အမြဲအားပေး။ နောက်လည်း အားပေးပါဦးလို့။ Lian Lian Pau in zak nop mahmah e, nu zong a mel na hoih tektek e. Amah a mel hoih maw, kei hoih maw? Ei lo, aman kei hong sun hinteh. Idol name call pe a cih pen kua hiam cih leh Piang Ta. Pau Pau lungdam e. TG Pupu na aw zak nop ci, lungdam. Piang in a. Aw, Sang Sang nu in a na ambition nong gen thei lai dia ci. Ka ambition bel maw. Ka sangkah ka man ciang a, hih bang a le kum thum khawng sem ding, tua khit ciang sang zom suak ding ci dan maw. Tua kawmkawm a ka man hun sung a hih Pasian min phat kawm ding, gospel khawng pai zel ding ci dan maw. Tua ka nasepna tawh kizui a sangkah toto ding, sang zom toto ding ci ka gel hi na, tu laitak bel hih ci phot mai maw. Hih ci phot mai hi na, thu ngen. Pasian in ka mailam ding bang gelsak ding hiam cih khat maw. Tua thu ngen ngen lai cih khat hi. Sang Sang nu. Ho no no in ka sungnu na hoih semsem. No la hata lo te ka sungnu bekbek ci sem. Sun ci na mel hoih e ci, na nu mah sun na mel hoih ci. Khai Boi na late le na aw kituak thei mahmah ka cih sawm le na sak ngei loh khat zong nong sak teh na siam lam tel semsem ing ci. Lungdam ei Khai Boi. Suai Mung in live hong khah ve ci. Tun live e, live a khah khah ta. Khah khah ina. U Sua Khop ci. Notate hoih lua lungdam. Zonu in zak nop lua ci. Na hoih mai teh ci. Christian Mung Samte. He, tuni bel tua ci phot ni maw. Tuni bel tua sa phot ni ngei. U Muang Nu in ah Pi Pek No zong na hoih semsem hoih lua uh ci ci. Thank you. Lungdam ei U Muang, no dam maw? No zong na sem zel maw? Nang na dawng dih. Muang Nu na dam maw nang uh? Sang Sang Nu a thupil dua ei Pasian e nong zang semsem hen uh. Amen. Christmas la ka sak khat maw? Hello December cih tawh hong kawm ni ngei maw? Benjamin Sum hong sa lai po ci. A fake Benjamin Sum FACC, fake ACC. Christmas la ka bang hong ci. Hong sa ve. Na nu in hong SP Khen, na nu in hong lim ci dai ciang ve security na se lua pasal nei pak kei ni ci ci. Tua e. Zam Thang in idol siam lua ci lungdam. Liante nong len den hi pen tha ngah ngiat i nge star ci. Lungdam lua ei na ngaihsak zel o. Hi ci ko na nuih ciang i thoi lei bo. Liante ci hang len den. Ma? Kei, kei. Ma. San i mawhna vuk bang hong sak ding, Jesu hong suak. Joel. Joel a cih nang maw Sian Kicing a cih. He, kei hi ngei Sian Kicing. Sian Kicing hi zen e. Sian Kicing pen bang ci ding hiam, mi pawlkhat in na min taktak maw zong ci thei e maw. Tua pen ka min taktak hi ci ong gen nuam ing ei. Muan Khual Khup Tong in ah Esther Sian Kicing siam lua ci, lungdam lua. I sik kikna tawh Topa zon ni. Tuucingte bang khan ding hun nei lo, ka nei lian bel ka bang hi. Lian Nu maw? Phawk huai lua uh ci, Nu Pek le U Cing ci. Lian Nu ko zong phawk lua ing ung e, kimu lo suak tak e, nang tu laitak koi teng a om. Aw, yang ko. Na ung cia tana ci, Nu Pek in. Oneness Kimte in na nu zong khangno lai si e ci. Khangno lai mah e. Si bang san i mawhna vuk bang hong sak ding, Jesu hong suak khin zo ding. MK Nuam, lungdam. Piang ta, awle, official CC a nong et maw, awle, ong confirm ning ei. I friend tam lua ina maw. Hello. Hi Facebook lian a maw, page bel follower ding bek hi na maw. Hi Facebook lian a ciang a bang ci ding hiam. Facebook lian ah pen e friend a tam hang e maw. Like khong kipia mel lo, kitheihpih mel lo khong hi le. Friend tam le nawngkai le like ciang a maw. Ken bangci ding nia kihisak ci bel hi lo ina. Public ka post te bel public a koih le lai hang friend pen e tam koih nuam lo ina. Ta le na. Ong et ina Messenger a maw. Ong accept o a cite, tate bel accept ina, tua lo bangci ding nia, tua lo bel, tua ci koih phot mai e maw. Friend dim, dim papa i ciang a. Piang ta, ong accept ning e, Sangpi Ngaihte, lungdam ei maw. Joel, Joel, na aw za zel, a mel sei lo tun mong ei, Merry Christmas. Merry Christmas, Joel. Lianpi zak nop lua i ci, Liannui. Ciah nai lo ci. Ciahsak ta o, Lian. Ciahsak, ciah ta o ci. Christmas la song a deih le. Dim Sian Tawi. Ole. Sangsang nu in na nu bek in la dawng khat ong sa hen o. Ka live kik ciang sasak ning ei maw. TG Popo in kum ai za fata na le ci. Dena gen khin. Ka kum 3 vei bang gen khin. Muan Siam in a hoih tektek mai ci Pi Cing. Ci Pi Cing liang ina. Thank you. Ci Cing na nu tawh a kisun uh ci ci. Kisun maw. Lungdam ei U Ci Cing. Oi, Muan Khua ko dena sakin lian. Siu. SP Khen Kim lemlel tawi ci. Lian, Lian Nui nu pek na aw kiza nuam mah ei ci. Lungdam ei Lian. Phawk ngei ci. Phawk ngei Lian Nui. Sia Situ hei. Merry Christmas ba lo. Sia na me hin dau mi ti lo. Situ bela, Situ hei me lam ti. Pau Khep, Merry Christmas, na nu tawh kilawm lo ci, papa e ci. Ka pa bel. Wa te ka tu e. Ka tawh, hi tulaitaka ka hong a rap a sa pen maw, ya la a phuak pa Ci Cin a ci maw. Mah hi na ka nau in a sakna pen, biakinn a live ka sakna vua a mansa. Tulaitaka pen Ci Cin maw. U Muang in na siam tektek te hi ci, i zak ciang khum taktak hi ci. Lungdam ei U Muang, nang zong kal ta o. Nang koi a om ci, kei maw, Kawlpi ah. Cih dan khawng hi. Suak khin zo hi. Nancy in a lawmta bang leng uh ci, hoih lua ci, lungdam lua. Ka nei lian bel ka lungtang hi. Si bang san i mawhna, vuk bang sak ding, Jesu hong suak khin zo hi. Huai Nem, lungdam ei. Paul Nau Tuang, Merry Christmas, no zong Merry Christmas. Gin Boy, na muk le na mit khat in hong suai lua mahmah. Lungdam ei. Sian Dalpi in na tanu maw ci. A tanu hi ung ei. Philip Muang in hoih lua mahmah uh ci, Cing aw ci. Na mit a hoih hi ei. Lungdam ei. March No Lal in sakpih ve ci. Sakpih ning maw. Kumpa Jesu hong suak zo hi. A min in vanglian Jesu, tawntung pa nopsakna kumpi, pai in va dawn ve ni e, zekai lo aw u le nau aw. Tu cingte bang kham le ngun nei lo, ka nei lian bel ka lungtang hi. Si bang san i mawhna, vuk bang hong osak ding, Jesu hong suak khin zo hi. Phalbi khi hong dam hiauhiau, lungngai ni Bethlehem khua thu, leitung mawhna a puakhia ding Gumpa Jesu hong suak zo hi. A min in vanglian Jesu, tawntung pa nopsakna kumpi, pai in va dawn ve ni e, zekai lo aw u le nau aw. Tuucingte bang kham le ngun nei lo, ka neih lian bel ka lungtang hi. Sangsang nu in no nau cin, nu tai zaw. Ken boi na nu soi zaw ing cin. Jesu hong suak khin zo hi. Hello, hello. December hong tung ta, nang kei zong nuamsa lasa Christmas sungah lungkhamnate koih phot ni, i gamvaite koih phot ni. Kholbawl phot ni, nang le kei a ding hong pat Jesu sungah nuamsa phot ni, lawm le gual aw, ngai ci un hong suak khin zo Jesu pen. Tuzan mahmah na lungtang sung suaksak kik in, ama hangin cidamna, ama hangin gualzawhna le vangliatna i ngah khin zo a min phat in pahtawi ve ni. Mual le guamte kiko ma in, sum le suangte kiko ma in, tangko khen ni tu a kipan a tawntung. Pulo. Pai khicen ni kisik kik na tawh Topa zon ni. Tuucingte bang kham le ngun nei lo, ka neih lian bel ka lungtang hi. David Thangpi, he, dawn thei mawng e. No way. Mangsa ni mawhna, buk bang hong nusak ding, Jesu hong suak khin zo hi. Piang ta, kamsiam la teh, lungdam e. Aw, Sangsang nu. Lungdam. Si bangsan i mawhna, buk bang hong nusak ding, Jesu hong suak khin zo hi. Si bangsan i mawhna, buk bang hong nusak ding, Jesu hong suak khin zo hi. Okay. Live nai bangzah hi ta hiam? Nai 1 ciang ding hi ta. Tua zah ci phot ni na. Lungdam e, Sangsang nu aw. Nang thei maw? March Noel. Okay, ang confirm ning e. Deihpi nu lungdam e. Tua lai. Palai a sei ma mawin sara ele. Kin Moi lungdam e. Singpu Ngaihte. ဒီနေ့ပေါ့နော်၊ ဒီနေ့ live လွှင့်ရတဲ့အကြောင်းရင်းကတော့ပေါ့၊ ဟို Esther ရဲ့ page ပေါ့နော်၊ follower 100K ပေါ့၊ 1 သိန်းပြည့်သွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက် အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်လို့၊ အားပေးတဲ့ အယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုလည်း ဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေးပါစေလို့၊ ဆက်လက်ပြီးတော့ အားပေးဖို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်လို့၊ သီချင်းအသစ်လေးတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ cover သီချင်းတွေပဲဖြစ်ဖြစ် ဆက်ပြီးတော့မှ တင်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်လို့၊ အားပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးပါလို့။ အခုဒီ ဘာလဲ၊ January လပေါ့နော်၊ December လကုန် January 1 ရက်နေ့လောက်မှာပေါ့နော်၊ Esther ရဲ့ official YouTube မှာပေါ့နော်၊ YouTube မှာ မြန်မာသီချင်းပေါ့၊ မြန်မာသီချင်း၊ ဘုရားသီချင်းပေါ့နော်။ Thank you Lord ဆိုတဲ့ သီချင်းလေးကို upload မှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ အဲ့ဒီဗီဒီယိုလည်းပေါ့နော် ကြည့်ပေးကြပါဦးလို့ အားပေးကြပါဦးလို့ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ အရမ်း ဟို ဘိသိက်ရှိတဲ့ သီချင်းလေးပါလို့ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီသီချင်းက ဟို ဘာလဲ မကင်စိုး ရေးစပ်ထားတာ ဖြစ်ပြီးတော့ ဟို ညီမလေး ဆိုထားတာပေါ့။ January 1 ရက်နေ့မှာ Esther ရဲ့ YouTube မှာ official YouTube မှာ တင်ပေးသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Tuni live khatna a thu pen maw, page ah follower 100,000 hong cing ta ahih manin ah, lungdam in tua lungdam hong ko nuam zong hi kawm ing in ah, kiho khawm nuam ah zong live hi ing ci hong gen nuam ing. In ah, thangpa mimal kim khempeuh tungah lungdam, Topa'n thupha hong pia hen la, nidang ciang zong tha hong pia lai un ci hong gen nuam ing. In ah tua December kha bei January 1 ciang maw, January 1 ciang Kawl la ka sak Pasian la hi in ah, Thank you Lord cih la hong upload ding maw, YouTube ah hong upload ding ka hih manin ah tua zong hong etsak un. Tua la pen a nel mahmah khat hi, a phuaknu zong Pasian in hong zatsak mahmah khat hi ci zong hong gen nuam ing. In ah tha nong piaknate uh lungdam mahmah ci hong gen nuam ing e. Lungdam mahmah e. Thank you everyone. Nong confirm ding mangngilh kei o ci. Awle, piang ta hong confirm ning e. Tung mahmah hong confirm ning e. Tang Sing in, Tang Zin Min maw, Tang Sing. May the Lord bless you and your family. Thank you. Ka pa'n zong live hong en e. Sangsang nu live hong kha zelzel lo ci, awle hong kha zelzel ning e. Joseph in tua na la zak nop ei ci, lungdam ei. Hau Pum Theizang နာမည် ခေါ်ပေးပါတယ်။ Kai Mung nungak mahmah ci, lungdam ei. Tun page ah maw subscribe a cih khat zong dawk in ci maw, tua pen subscribe sak le uh cin ka lungdam mahmah ding hi ci zong gen nuam ing. Lungdam thu hong ko khol ing. Subscribe maw, subscribe na meksak le uh cin ka lungdam mahmah ding ci hong gen nuam ing ei. Tua teng hi na tuni na hong gen phapha ing in ah, telsiam dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. Ci ding lai lo deuh. Mary Niang kilawm lo ci, lungdam ei. Singpu Ngaihte lungdam ei. Lianpi, Lianpi hong dot bel, hong dawng nai kei phot ning in a maw. Tanzin, Merry Christmas ပါ။ အားပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးပါ။ Nau Khai Boih, zan pha vo le ai ro ci, awle zan pha i mut nuam vo. A Lian, နေကောင်းလား။ အမေနဲ့ ရုပ်တော်တော်ဆင်နေ ci. ဟုတ်၊ အမေဆိုတော့ ရုပ်တော့ နည်းနည်းတော့ ဆင်မှာပေါ့နော်။ U U A Lian, နေကောင်းလား။ July Mung, na mel hoih lua ci, na mit a hoih him ci. Tuni a maw kong lungdam koh nop a diakdiak bang bang hiam ci le maw. Hih mel hoih ong cite. Facebook man khawng ka suang ciang ahi zong maw, hoih lua ci-a nong cite pen, no zong na mit uh hoih. Kei zong hoih ci. Ka lungdam ci pah. Ka lungdam mahmah maw, mi thapiak siam luai na. Tua ciang hoih nong ci uh ciang a pen e, bang hiam cih leh, ei mite pen, mihing pen Pasian in ama lim le mel sun a hong bawl ahih ciang a maw, tua pen hoih na ci uh ciang Pasian zong a lungdam mahmah ding. Pasian hoih a ci tawh kibang maw, tua ahih ciang a. Thupi mahmah uh teh, Topa'n thupha hong pia semsem ta hen ci zong gen nuam ing. Tuangpi lungdam ei. A Lian, မကောင်းဘူး။ နင်တော့ လျှောက်ပြောနေပြန်ပြီ။ တစ်ယောက်ယောက်ကို ခေါ်ပေးရမယ်ထင်တယ်။ Ai, Sia Piak dam maw. Call ding hi ta na. Sia Piak, tuni praise and worship thanga mahmah i ngei. Na sia lua. Nuamnu Oneness, Merry Christmas, hoih lua uh cei ci. Ko ko khai, unau hong sai. Lungdam. အမေကို မမီဘူးနော် လှတဲ့နေရာမှာ။ မီတာပေါ့ အမေက လှပါတယ်။ Kingai dia ci. Ba, ba. Nancy, lungdam ei. Okay. Laza ci phot ni na, khuazan tai na lukhun ta. Ina thang pia mimal kim khempeuh tungah lungdam mahmah. Tuni a live hong en mi khempeuh tungah zong lungdam mahmah ci hong gen nuam ing. Deihpi nu in a lang sa lai uh za nuam lai ci. Ka live kik ciang tampi piang sa ning ei. Ami tu Mungpi, lungdam ei. Jesu a Mungpi. A kik ciang tampi tak sa ding. Shimon သီချင်းတွေ အရမ်းနားထောင်လို့ကောင်းတယ်တဲ့။ ကျေးဇူးပါ။ ဆက်ပြီးတော့မှ နားထောင်ပြီးတော့ အားပေးသွားဖို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်။ Na wai ko dana la sak khin lian ni na maw, tun a man lian ni na maw. Nidang ciang tampi piang sa ning ei. Mel hoih te ni ta lungdam lua e. Mel hoih mah ang kici leh lungdam e. Hoih hoih lo ang kici sang mah. ဘုရား ဆက်လက်အသုံးပြုပါစေနော်။ ကျေးဇူးပါ။ အာမင်။ Cicin na la hoih lua. Lungdam ei. Jesu hong suak khin zo hi. La tampipi phuak lai o, Cicin. Lucky Moon, noptuak kei no nu tate ci. Lungdam lua. Nancy, nang na laimalte maw hoih deuh. Tua e, ina, zal mete, ci tai lua. Lamta bang liang. Lungdam lua i maw. Okay, la zong man ta hi manin ah. Lungdam, tuni hong en khempeuh tungah lungdam mahmah, Topa'n thupha hong pia ta hen. ဒီနေ့မှာ live ကို ကြည့်ရှုပေးတဲ့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်လို့၊ ဆက်လက်ပြီးတော့ အားပေးကြဖို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်လို့။ Okay, ကျေးဇူးပါ။ Bye bye. Bye. A lum dingte mangpha na man tek bo leh.